أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون Terjemahan makna ayat yang ke-100. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman, in tuti'u, jika kamu mengikuti atau mentaati fariqan minal ladzina utul kitab, sebahagian dari orang-orang yang telah diberi Alkitab, yaruddukum, niscaya mereka akan memurtadkan kamu, mengembalikan kamu, ba'da imanikum kafiri, menjadi orang-orang kafir sesudah kamu beriman. Ayat 101. Wa kaifa takfurun, bagaimanakah kamu sampai menjadi orang kafir? Wa antum tutla alaikum ayatullah, padahal ayat-ayat Allah sentiasa dibacakan kepada kamu. Wa fikum rasuluh, dan rasulnya pun
berada di tengah-tengah kamu. Wa may ya'tasim billah, maka barang siapa yang berpegang teguh kepada agama Allah, faqad hudiya ila siratim mustaqim, maka sesungguhnya ia telah diberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman, ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna, dan janganlah sekali-kali kamu mati illa wa antum muslimun, melainkan dalam keadaan beragama Islam. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, dan berpegang teguhlah kamu semuanya kepada hablullah, tali Allah, agama Allah. Wala tafarraqu, dan janganlah kamu berpuak-puak, bercerai-berai. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, dan ingatlah selalu akan nikmat Allah yang dianugerahkannya kepada kamu. Idh kuntum a'da'a, ketika dahulu kamu di zaman jahiliyah selalu bermusuh-musuhan. Fa'allafa baina qulubikum, lalu Allah mentaklif atau mempersatukan hati-hati kamu. Fasbahtum, lalu menjadilah kamu sekalian kerana nikmatnya itu, dengan nikmatnya ikhwana. Fasbahtum bi ni'matihi ikhwana, kamu menjadi orang-orang yang bersaudara. Wa kuntum ala syafa hufratin minan nar, dan kamu telah berada di tepi jurang neraka. Fa anqadhakum minha, lalu Allah menyelamatkan kamu daripadanya. Kadzalika, demikianlah, yubayyinullahu lakum ayatihi, Allah menjelaskan ayat-ayatnya kepadamu, la'allakum tahtadun, agar kamu mendapat petunjuk. Baik. Ayat ini antara lain mengandungi, yang pertama ialah satu taujih atau arahan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang mukminin agar mereka menjaga jati diri mereka sebagai mukmin. Jangan kehilangan jati diri ataupun disebut syakhsiyah Islamiah. Wajib menjaga Islamic personality, jati diri, bukan jati yang lain, ya. Okey. Perintah yang kedua apa dia? Al-i'tisam bihablillah, taujih dari Allah untuk sentiasa berpegang teguh dengan agama Allah, yakni dengan Quran dan sunnah Nabi, atau dengan Islam. Okay. Penjelasan lebih lanjut, ayat ini dihala tujukan Allah kepada hamba-hambanya yang mukmin melalui seruannya, ya ayyuhalladzina amanu. Allah Subhanahu wa taala telah mengenal pasti dan menyuruh mereka dengan identiti iman. Allah telah mengakui keimanan mereka, dan orang mukmin itu hayyun wa yasma'u wa ya'qil, jiwanya hidup, mendengar seruan dan memahami. Kita pernah bagi tahu dahulu bahawa ada orang badannya hidup tapi jiwanya mati. Surah 6 122 itu. Yang kedua, ada orang badan dia mati, gimana jiwanya dan hatinya? Kalau ada orang badannya mati, hatinya macam mana?
Tak faham bahasa saya. Ya mati juga. Apa yang diam aja? Ya kalau badannya mati sudah jadi jenazah, ya hatinya pun ya mati. Taib. Soalnya itu Al-Quran ini diwahyukan Allah sebagai zikrun bagi mereka yang hayyun physically dan juga mentally ataupun rohaniahnya. Surah Yasin ayat yang ke-69 70 dalilnya. Dan ketiga, ada orang yang physically hidup dan mentally pun hidup. Jiwanya hidup, badannya hidup. Itulah orang mukmin. Yang tadi disebut surah 6 122, wa ja'alna lahu nura fa ahyainahu wa ja'alna lahu nura. Lalu kami hidupkan ia dengan agama ini dan kami jadikan baginya dalam hatinya nur. Baik. Jadi ada 3 jenis manusia. Nah, orang mukmin ialah orang yang hayyun wa yasma'u. Mereka hidup mendengar seruan Allah, memahaminya. Berikutnya Allah menyeru mereka dengan seruan iman, kerana semua titah perintah Allah hanya dihala tujukan kepada orang-orang yang beriman sahaja. Semua perintah Allah dan larangannya hanya diperuntukkan, dihala tujukan Allah kepada orang yang beriman sahaja. Berikutnya, hanya orang-orang yang beriman sahajalah yang akan sentiasa mendengar seruan Allah, memahaminya, menerimanya, mengamalkannya, tunduk patuh dan taat pada titah perintah Allah. Oleh itu, kama qala Rasulullah mafhum sebuah hadis, tidak ada iman tanpa ketaatan. La imana liman la ta'ata lahu. Itu dalam kitab Sahih Bukhari, volume yang pertama, Kitabul Iman. La ta'ata, la imana, tidak ada iman, liman la ta'ata lahu, bagi sesiapa yang tidak mentaati Allah dan Rasulnya. Tiada iman tanpa ketaatan. Kemudian apabila Allah menyuruh mereka dengan seruan ya ayyuhalladzina amanu, pasti setelah itu ada amrun aw nahyun, perintah atau larangan, pasti itu. Baik. Di sini in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitab, jika sekiranya kamu mentaati, mengikuti sebagian dari orang-orang yang diberi Alkitab, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, pasti mereka akan memurtadkan kamu, mengembalikan kamu kepada kekufuran sesudah kamu beriman. Ini adalah satu tahdzir, amaran yang keras dari Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang mukmin, supaya mereka tidak mentaati, mengikuti, menuruti orang-orang kafir, dan jerat-jerat mereka yang sentiasa memang mereka pasang untuk menjerat pelanduk. Selalunya pelanduk lupakan jerat. Jerat pernah lupakan pelanduk tak? Tidak. Awas, hati-hati wahai pelanduk-pelanduk. Taib. Nah, orang kafir akan sentiasa berusaha dengan segala cara untuk menyesatkan kamu, mengembalikan kamu kepada kekufuran, supaya kamu murtad dengan segala cara. Ini satu tahdzir. Waspada. Dan ini menunjukkan bahawa setiap orang mukmin mesti menjaga syakhsiyah, personalitinya. Jangan sekali-kali tertipu, terpengaruh, terpedaya dengan usaha-usaha orang-orang kafir.
So orang-orang mukminin mesti mengenali siapa musuh mereka, siapa lawan mereka. Yang namanya musuh akan sentiasa memasang jerat dan berusaha untuk menyesatkan umat Islam dengan berbagai cara, sama ada dengan cara yang halus atau cara yang keras. Maka orang mukmin mesti sentiasa bertajammu', berjamaah bersama orang-orang mukminin dan konsisten dalam keislamannya dan menjaga ciri-ciri sifat-sifat sebagai orang mukmin. Yang dimaksud dengan fariqan minal ladzina utul kitab tentu saja orang-orang Yahudi dalam konteks ketika turunnya ayat ini. Tetapi sifatnya am. Yani bahawa orang kafir, orang musyrik, a'da'ullah, musuh-musuh Allah tetap ada hingga hari kiamat. Oleh itu, setiap orang mukmin mesti tahu siapa kawan dia, siapa lawan dia. Musuh orang mukmin adalah musuh Allah. Dalam surah 60 ayat yang pertama kan, Allah juga mengingatkan hamba-hambanya yang mukmin. Surah 60 Al-Mumtahanah ayat yang pertama. Apa bunyi ayatnya? Baik. Di situ ada peringatan lagi daripada Allah. Wahai hamba-hambaku yang telah beriman, janganlah engkau menjadikan musuh-musuh aku dan musuh kamu sebagai aulia. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum auliya min duni. So di sini antara lain ayat itu mengisyaratkan kepada orang mukminin mesti mengenal pasti siapa musuh mereka. Ada musuh yang nyata dan ada musuh yang dalam selimut andalah. Okey, yang tidak nampak, yaitu orang munafik. Waspada dan hati-hati. Sebab mereka akan terus berusaha untuk mempengaruhi dan menjerat orang mukminin supaya kembali kepada kekufuran. Mereka sekali-kali tidak akan rida selama ada Islam dan umat Islam. Musuh-musuh Islam mereka tidak akan pernah tidur, berterusan berusaha untuk menjerat orang-orang mukminin. Dan tujuan mereka apa? Yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ini tujuan mereka. Matlamat akhir mereka ialah supaya kamu kembali kepada kekufuran setelah kamu mendapat taufik dari Allah. Itu matlamat mereka. Sama ada kamu menyedari atau tidak, sama ada murtad itu disedari ataupun tidak. Kalaupun mereka tidak dapat memurtadkan kamu, menukar agama kamu, maka sekurang-kurangnya mereka akan menjauhkan kamu dari ajaran agama, yang akhirnya hanya tinggal nama saja yang ada pada dia. Dan nampak ya kenyataan ini. Kata Umar radhiyallahu anhu antara lain, aku bimbang nanti akan lahir generasi umat Islam yang tidak tahu jahiliyah, karakter jahiliyah. Kayaknya mereka akan terperangkap. Atau dalam perkataan yang lain juga mengatakan ajaran Islam ini akan ditinggalkan dan ditanggalkan sedikit demi sedikit. Yang terakhir sekali salat. Apabila salat ditinggalkan, maka tidak ada apa-apa lagi pada orang itu kecuali nama.
Apa yang dibimbangkan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu 15 abad yang lalu, hal ini menjadi realiti. Betapa ada dan ramai di kalangan umat Islam di negara kita sendiri yang tidak salat. Kalau salat ditinggalkan, apa yang berbaki? Hanya IC. Dalam IC ditulis agama, itu saja. Nah, ini realiti yang sedang kita hadapi. Warning dari Allah ini perlu diambil berat, waspada dan hati-hati. Kemudian ayat 101. Ayat yang 101. Wa kaifa takfuruna wa antum tusra 'alaikum ayatullah wa fikum rasuluh. Nah, ini Allah Subhanahu wa taala di sini bertanya bukan untuk meminta jawaban, tapi untuk condemn. Karena sebagian umat mukminin, umat Islam tidak waspada daripada musuh mereka. Padahal orang-orang kafirin akan sentiasa berusaha dengan segala cara untuk mempertahankan mereka. Kalau masih ingat dalam surah Al-Baqarah 109 yang pernah kita baca sebelum ini, Allah ada berfirman di situ, surah Al-Baqarah 109. Bismillahirrahmanirrahim. Wadda katsirun min ahlil kitab law yaruddunakum ba'da imanikum kuffara. Apa yang mendorong mereka berbuat demikian? Hasadan min indi anfusihim. Ada kehasad, dengki pada hati mereka. Maka waspada. Maka Allah menempellah orang-orang mukminin pada ayat 101. Wa kaifa takfurun? Bagaimana mungkin? Bagaimana kamu sampai menjadi orang kafir? Na'udzubillah min dzalik. Bagaimana kamu mengikuti, menuruti lifestyle orang-orang kafir? Bagaimana kamu boleh kehilangan identiti kamu sebagai seorang mukmin? Sehingga tidak ada, hampir-hampir nyaris tidak ada beza antara kamu dengan orang kafir, kecuali warna kulit, bahasa, pertuturan, atau mungkin hanya lambang-lambang luaran saja. Macam mana boleh sampai begitu? Jadi menunjukkan lita'ajjub, heran kan, macam mana you all boleh kafir? Padahal ada dua perkara ada di tengah-tengah kamu. Yang pertama apa? Tutla alaikum ayatullah. Padahal Al-Quran masih ada di tengah-tengah kamu dan sentiasa dibacakan kepada kamu. Macam mana boleh? Artinya heran, macam mana boleh jadi kafir? Padahal ayat-ayat Al-Quran sentiasa dibacakan kepada kamu. Dalam konteks hari itu, tiap-tiap kali Rasul sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu dari Allah, maka Rasulullah membacakannya ayat itu. Karena memang di antara tugas Rasul yaitu yatlu alaihim ayatihi. Dalam surah 62 ayat 2 dan surah 3 ayat 164 yang selalu kita baca. Dibacakan kepada kamu Al-Quran lailan wa nahara. Malam dan siang selalu dibaca kepada kamu. Nabi sentiasa menyampaikan wahyu itu kepada kamu sekalian. Bagaimana kamu boleh menyeleweng daripada ajaran Islam? Heran Sedangkan Rasul masih ada hidup di tengah-tengah kamu. Ini ayat ini konteksnya itu mukminin pada zaman itu. Dalam surah Al-Hadid surah 57 ayat yang ke-8, Allah Subhanahu wa taala berfirman di sini. Sudah jumpa ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma lakum la tu'minuna billahi wa rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mitsaqakum in kuntum mu'minin. Dan mengapa kamu tidak beriman kepada Allah, padahal Rasul menyeru kamu supaya kamu beriman kepada Rabb kamu.
Dan sesungguhnya dia telah mengambil perjanjianmu jika kamu adalah orang-orang yang beriman. Rasa heran. Dalam konteks kita hari ini, bagaimana kamu boleh meninggalkan ajaran agama? Boleh jadi kafir, murtad, ataupun kamu mengabaikan ajaran agama, padahal Al-Quran ada di tangan kamu. Betul tak? Ada di handphone kamu, betul tak? Ada di apa? iPad ke whatever. Ada Al-Quran di tengah-tengah kamu. Bahkan Al-Quran selalu dibaca. Okey? Sekurang-kurangnya pada bulan Ramadan. Okey? Atau pada sebelum Ramadan ada majlis musabaqah tilawah Al-Quran, selalu dibaca. Tiap-tiap malam Jumaat kamu sentiasa membaca. Sentiasa Al-Quran, baik di TV, di radio, di mana dibacakan orang. Wa antum tutsla alaikum ayatullah. Itu bagi konteks kita hari ini. Tapi tetap saja ada orang yang mengabaikan ajaran agama, kerana hanya sekedar dibaca tanpa memahami apa yang dibaca. Ini tempelak Allah ini kepada kita juga hari ini berlaku. Macam mana boleh kehilangan identiti sebagai mukmin? Macam mana tidak nampak pada diri kamu tanda-tanda bahawa kamu seorang yang beriman? Bagaimana kamu boleh mengikuti upacara-upacara orang kafir, orang musyrik? Bagaimana kamu mesti berada di tempat itu? Wa antum tutsla alaikum ayatullah. Dan barangkali bagi kita juga kerana tidak membaca Al-Quran. Anda perhatikan kalimat tutsla ayatullah. Wa antum tutsla alaikum ayatullah. Tutsla dibacakan, present and future verb, maknanya berterusan. Dia bukan dibaca tuqra'u, tapi tutla, diajarkan. Nah, bagi kita lebih lagi khusus yang selalu mendatangi majlis ilmu, kenapa kamu masih remain di takuk lama? Tidak pernah berubah kamu, padahal tiap hari Isnin kamu mendatangi kelas Al-Quran misalnya. Okey? Tapi kenapa kamu hidup masih itu aja? Masih di takuk lama, tak berlaku perubahan. Astaghfirullahalazim min kulli dhanb. Ini satu taubih. Allah condemn. Okay. Kenapa masih ada orang yang belum kembali kepada Allah setelah dibacakan ayat-ayat Al-Quran kepada kamu? Kemudian wa fikum rasuluh, dan Rasul sallallahu alaihi wasallam berada di tengah-tengah kamu. Ini nombor kedua ya. Ini merujuk kepada orang yang dihalatujukan ayat ini, teguran Allah ini kepada mereka, kalangan mukminin ketika itu, kalangan sahabat, yang menjadi sebab turun ayat ini. Rasul masih hidup berada di tengah-tengah kamu. Tak masuk akal kamu boleh jadi murtad, ataupun tidak dapat diterima oleh Allah. Quran selalu dibacakan ke atas kamu, Rasul berada di tengah-tengah kamu. Bagaimana kamu boleh mau mendengar dan mentaati orang-orang kafir atau ahli kitab? Nah, ini sangat murka Allah pada mereka. Bagi kita sekarang Rasul tidak ada, tapi yang ada apa? Sunnahnya, hadisnya masih ada. Bukankah hadis-hadis Rasul sudah dikumpulkan oleh para ulama muhaddisin? Di tengah-tengah kamu ada hadis Rasul. Kenapa kamu tidak kembali ke situ? Nah, ini kena kita ditegur oleh Allah. Quran masih ada, hadis-hadis Rasul pun masih ada. Astaghfirullahaladzim. Wujudur Rasul atau wujudus sunnah nabawiyah di zaman kita hari ini. So, kata para ulama yang menjelaskan ayat ini, sebenarnya tidaklah berlaku para sahabat itu murtad. Tidak berlaku, tapi ini satu tahdzir, satu amaran
dari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Ada di kalangan sahabat yang mendengar pandangan ahlul kitab, tapi tidaklah hingga mereka murtad, tapi mendengarnya saja sudah ditegah oleh Allah, kerana kamu nanti akan terpengaruh dengan kepetahan cakap mereka dan hujjah-hujjah mereka. Nah, tidaklah berlaku pada ketika itu. Tapi zaman kita hari ini sangat mungkin kan berlakunya murtad, itu sangat mungkin. Di kalangan para sarjana muslim pun, ketika mereka membentangkan kertas kerja mereka, kadang-kadang jarang kita dengar mereka merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Sebaliknya dengan bangga mereka mengambil pandangan-pandangan para orientalis ataupun orang-orang kufar. Qala Profesor John, qala Profesor John, begitu. Qala Profesor John Espositoyo, begitulah selanjutnya. Selalu merujuk kepada orang-orang orientalis dalam membincangkan agama Allah, dan dijadikan sebagai rujukan. Kalau hanya sekedar untuk membandingkan kesesatan pandangan mereka itu, dalalah mereka, it doesn't matter. Tetapi ini ada tafakhur, ada na' minat tafakhur, ada kebanggaan yang tersendiri apabila sentiasa mengambil pandangan orang-orang barat yang kafir. Kalau yang barat yang mukmin, it doesn't matter ya, tapi ini barat yang kafir, jarang sekali keluar dari mereka qala Allah wa qala Rasul. Padahal ada di tengah-tengah kita kedua-dua rujukan ini, kitabullah dan sunnah nabawiyah. Kemudian setelah itu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, wa may ya'tasim billah, maka barang siapa yang beri'tisam, berpegang teguh kepada agama Allah, faqad hudiya ila siratim mustaqim, maka sesungguhnya ia telah diberi petunjuk ke jalan yang lurus. Kalimah al-i'tisam literally dari asalnya ain, sad dan mim. Asama ya'simu, rutwatnya ismah, ismatun, maknanya protection, penjagaan atau keselamatan. Kemudian disebut di sini hablullah, wa may ya'tasim, pada ayat yang ke-101 itu disebut 103 hablullah. Jika hablun literally bermakna tali. Coba anda bayangkan, sekedar sebuah ilustrasi atau bayangan, apabila seseorang dia jatuh ke gaung lah katalah, lalu dilemparkanlah tali, dan pada tali itu diikat tali buhul tali itu, disimpul. Lalu orang itu berpegang pada tali dengan sekuat-kuatnya, niscaya dia akan dapat keluar ataupun selamat, keluar daripada jurang itu dan selamat. Ini al-i'tisam billah, berpegang teguh dengan Allah, yang maknanya at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam, berpegang teguh dengan agama Allah, dengan kitab Allah, dengan agama Allah Subhanahu wa taala, dan bertawakal kepada Allah. Wa may ya'tasim billah faqad hudiya ila siratim mustaqim, niscaya ia akan diberi petunjuk ke jalan yang lurus. Al-i'tisamu billah maksudnya ialah al-iman kepada Allah, berpegang teguh dengan agamanya melalui rujukan utama agama, yaitu Al-Quran
dan at-tawakkul 'ala Allah. Artinya seorang mukmin mesti tetap secara konsisten berpegang dengan ajaran agama ini. Apapun yang berlaku, jika seorang mukmin tetap beriktisam dengan agama Allah, maka ia akan selamat, tidak akan terpengaruh oleh pujuk rayu syaitan dan kawan-kawannya di kalangan orang kufar dan musyrikin. Jadi ayat ini menegaskan tentang betapa pentingnya setiap mukmin untuk tetap beriktisam, berpegang teguh dengan agama ini. Dan hendaknya dia bangga kerana ia bertadayyun dengan agama yang hak. Sudah kita baca sebelum ini ayat 85, ayat 19. Wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Itu ayat 85-nya. Ali Imran 85 ya. Dan pada ayat 19, innad dina indallahil Islam. Maka orang mukmin mesti bangga dengan taufik Allah yang diberikan ke atasnya hingga ia menjadi orang-orang mukminin. Maka pegang teguhlah itu, berterusan. Kalaupun ada usaha-usaha jahat dari musuh-musuh Islam untuk memurtadkan mereka, maka kerana si mukmin sentiasa berpegang teguh pada agamanya, bertawakal 'ala Allah, maka gangguan-gangguan itu, pujuk rayu itu akan gagal. Baik. Faqad hudiya ila siratim mustaqim. Antara doa yang selalu kita berdoa kepada Allah setiap hari, tak pernah miss, yaitu memohon hidayah kepada Allah supaya tetap berada ala siratillahil mustaqim. Dalam satu hadis yang sahih, Rasul sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa surah Al-Fatihah itu disebut juga surah As-Salah. Surah Al-Fatihah itu surah salat. Dan dalam hadis qudsi Allah berfirman, kata Rasulullah, aku telah bahagikan surah Al-Fatihah pada dua bahagian, sebagian untuk aku dan sebagian untuk hamba-hambaku. Wali abdi ma sa'al, dan bagi hambaku apa yang dia minta. Setelah kita memuji Allah, menyanjung Allah dan beribadah, dari mula kalimah hamdalah hingga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baru kita memohon kepada Allah. Bahagian yang kedua yaitu ihdinas siratal mustaqim. Kata Allah, inilah bahagian hambaku dan untuk hambaku apa yang mereka minta. Yang kita minta hari-hari tidak kurang dari 17 kali ialah as-sirat al-mustaqim. Tetap berada sepanjang hidup secara istiqamah berada di jalan Allah. Kenapa kita harus sentiasa meminta? Kerana kiri kanan ada gangguan, ada pujuk rayu minal jinnati wan nas. Di dalam surah yang ke-6 153, gangguan-gangguan itu Allah menggunakan kalimat as-subul. Terlalu banyaknya cara-cara, metodologi syaitan bagi menyesatkan manusia dari siratal mustaqim itu. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surah 6 ayat 153 itu, Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu. Itu perintah, berikutnya ada larangan. Wala tattabi'us subul. Perhatikan kalimat as-subul.
Jama' daripada sabilun menunjukkan banyak jerat-jerat musuh-musuh Islam minal jinnati wan nas. Terlalu banyak. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikutilah jalan yang lurus ini. Lalu di sebelah kanan dan kiri ada jalan-jalan yang lain, dan pada setiap jalan itu syaitan yad'uka ilaih. Syaitan menyeru kamu, mengganggu kamu, memujuk kamu supaya kamu mengikuti ke jalan itu, keluar daripada jalan yang benar. Akhirnya jalan-jalan itu akan fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wassaakum bihi la'allakum tattaqun. Waspada dan hati-hati. Cara, satu-satunya cara untuk tetap istiqamah, antara cara untuk tetap istiqamah dan dengan izin Allah tidak dapat dipengaruhi oleh pujuk rayu syaitan minal jinnati wan nas, ialah al-i'tisam billah. Oleh itu pada ayat 102 Allah Subhanahu wa taala memerintahkan hamba-hambanya yang mukmin untuk beriltizam dengan takwa, dengan sebenar-benar takwa, yakni dengan cara melaksanakan segala kewajiban yang diwajibkan Allah ke atas mereka sebagai orang-orang mukminin, dan menjauhkan diri mereka dari larangan-larangannya. Dan dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah mengikut kadar kemampuan masing-masing. Ketika ayat ini dibacakan Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, terasa berat pada jiwa para sahabat. Tidak bermaksud mereka mau lari daripada perintah Allah ini, cuman mereka bimbang. Mereka adalah manusia biasa yang tidak mungkin selamanya mereka berada pada ketakwaan yang sempurna. Sebagai insan mungkin mereka lupa, mungkin lalai, dan itu akan menyebabkan mendapat kemurkaan Allah. Lalu mereka mendatangi Rasul, ya Rasulullah, Allah telah memerintahkan kami untuk bertakwa kepadanya haqqa tuqatih, dengan sebenar-benar takwa. Tidak dijelaskan apa level sebenar-benar takwa itu, the highest ketakwaan kepada Allah, dan kami adalah manusia biasa. Sekiranya kami tidak dapat mencapai kesempurnaan takwa itu, tentulah kami akan mendapat kemurkaan Allah. Maka kemudian turunlah wahyu yang lain dari Allah to release the attention, yaitu surah 64 ayat 16, fattaqullah mastata'tum. Ayat ini bukanlah nasikh, tidak memansukhkan Ali Imran 103 ini. Sebaliknya, ia adalah al-bayan wal idah, penjelasan dari Allah tentang konsep haqqa tuqatih itu, yaitu dalam melaksanakan perintah-perintah Allah, mengikuti perintah-perintahnya mengikut kadar kemampuan. Fattaqullaha mastata'tum, surah 64 ayat 16. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebut dalam hadis yang sahih, antara lain hadis ini dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, riwayat Syekhani Bukhari dan Muslim, ada di dalam kitab 40 An-Nawawi. Nabi ada menyebutkan dalam hadis itu, idza amartukum bisyai'in fa'tu minhu mastata'tum. Apabila aku perintahkan kamu dengan suatu perintah, maka buatlah, laksanakanlah perintah itu mengikut kadar kemampuanmu. Tetapi wa idza nahaitukum an syai',
Apabila aku melarang kamu dari sesuatu, maka fajtanibuhu, maka jauhilah ia. Demikian, alhamdulillah, dalam menjalani ketakwaan haqqa tuqatih, mengikut kadar kemampuan. Tetapi apabila ada larangan, Allah dan Rasul tidak berfirman, Allah tidak berfirman, Rasul tidak bersabda, bila aku larang kamu dari sesuatu, jauhilah mengikut kemampuanmu. Tak ada. Atau ikut moodmu, tak ada. Dia mesti dijauhi kalau itu larangan. Ini rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian, tidak ada perintah dari Allah kepada orang mukminin lebih banyak dari perintah bertakwa kepada Allah. Perintah takwa kepada Allah ini bukan baru. Allah telah memerintahkan pada umat-umat terdahulu. Dalam surah 4 ayat 41, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan 41, sorry. Bukan. Itu ayat yang ke nanti bunyi ayatnya, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Ayat berapa ya? Tapi di surah An-Nisa itu, sungguh kami telah perintahkan, wasiatkan, itu maknanya perintahkan, kepada orang-orang sebelum kamu dan juga kamu sekalian untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anittaqullah, itu perintah dari Allah. Okey. Lupa saya, nanti sekejap lah, kalau ingat baru saya beritahu. Jadi bunyi ayatnya, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Itu perintah dari Allah kepada kamu sekalian. Right. Belum ingat ya, nanti sekejap lagi insyaallah, mudah-mudahan ingat. Baik. Ala kulli hal, tidak ada perintah yang lebih banyak dari Allah kepada orang-orang mukminin selain daripada perintah bertakwa kepadanya. Selanjutnya, ayat ittaqullaha haqqa tuqatih, menurut sebagian ulama tafsir, ini satu-satunya ayat 131 ya. Terima kasih. Terima kasih. 131 dalam surah An-Nisa. Satu-satunya ayat perintah ittaqullah diikuti dengan haqqa tuqatih. Hanya satu dalam Al-Quran. Yang lain hanya ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Tapi di sini ada kalimah haqqa tuqatih. Sebagian ahli tafsir, mereka mengatakan bahawa apabila Allah menyatakan haqqa tuqatih, ini mengisyaratkan perintah-perintah Allah atau larangannya yang terkandung pada ayat ini hinggalah ayat 105. Itu perintah-perintah yang sangat mustahak, mesti diambil perhatian dan sangat berat. Itu kalimah haqqa tuqatih. Ini kerana perintah-perintah itu, yang pertama perintah bertakwa, kedua wala tamutunna illa wa antum muslimun, ketiga wa'tasimu bihablillah, yang keempat larangan wala tafarraqu, yang kelima perintah wadhkuru ni'matallah, dan kemudian perintah ayat 104 dan juga larangan 105. Ini semuanya wajib dilaksanakan. Berikutnya, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mentafsirkan firman Allah ittaqullaha haqqa tuqatih
dengan 3 poin. Kata beliau, yang pertama ialah ayyuta' wala yu'sa. Hendaklah kamu sentiasa mentaati Allah dan jangan menderhakainya. Kemudian hendaknya kamu sentiasa mengingati Allah dan jangan melupakannya. Dan yang ketiga, hendaknya kamu sentiasa bersyukur dan jangan mengkufurinya. Ini tafsiran Abdullah bin Mas'ud. Riwayat Imam Al-Bukhari dan sanadnya sahih, mauquf kepada Abdullah bin Mas'ud. Jadi yang dimaksud dengan haqqa tuqatih, kata beliau, ialah ayyuta' wa la yu'sa. Allah itu mesti ditaati dan jangan diderhakai. Keduanya, wa ayyudhkara wa la yunsa. Sentiasa diingati dan jangan dilupai. Ditaati dan jangan diderhakai, diingat dan jangan dilupakan. Yang ketiganya, wa ayyashkura wa fala yukfar. Hendaknya disyukuri dan jangan dikufuri. Sementara Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma mentafsirkan haqqa tuqatih itu ialah alla yu'sa tarfata ainin. Jangan melakukan kemaksiatan, jangan menderhakai Allah walau sekelip mata sekalipun. Allahu akbar. Itu makna haqqa tuqatih. Jangan menderhakai Allah walau sekelip mata sekalipun, sekecil manapun juga. Ya Rabb, semoga Allah Subhanahu wa taala mentaufikkan kita, yakni ketakwaan yang sebenarnya ini. Baik. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Dan takwa ini berterusan. Ingat hadis 40 Nawawi nomor 18. Pesan Rasulullah ada 3. Yang pertama, ittaqullaha haitsu ma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana sahaja kamu berada. Itu dia. Bertakwalah kamu kepada Allah pada bila-bila masa. Bertakwalah kamu kepada Allah pada setiap keadaan. Okey. Ketika kamu senang, ketika kamu susah, ketika kamu di siang hari atau di malam hari, ketika kamu sendiri bersama orang ramai, ketika kamu di Makkah, Madinah, dan juga ketika kamu di London ataupun di mana-mana. Ittaqullah haitsu ma kunta. Itu pesanan Rasul. Baik. Ittaqullaha haitsu ma kunta. Jangan bertakwa kepada Allah ikut season dan environment. Tak. Dia berterusan. Dan kemudian wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ini larangan. Dan janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Seolah-olah kita yang mengawal kematian itu. Betul tak? Kalau literally ataupun secara lahiriahnya, jangan kamu mati dalam keadaan Islam. Seolah-olah kita yang mengawalnya, kan? Tidak, ya. Tidak seperti itu yang dimaksudkan. Yakni hendaklah kamu menjadi muslim 24 jam dalam satu hari lah. 7 hari seminggu, 360 hari dalam setahun. Begitulah secara istiqamah atau konsisten. Jangan kamu mati melainkan dalam keadaan jiwa kamu dalam keadaan ikhlas lillah dan menjalankan ketaatan.
Jangan kamu mati melainkan kamu dalam keadaan tunduk, patuh, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan kamu Islam. Ini adalah satu anjuran, perintah dari Allah kepada orang-orang mukminin supaya mereka segera mentaati Allah Subhanahu wa taala, menjalankan kewajiban, menjalankan ajaran agama dari mula hinggalah datang ajal. Ingat surah 15 ayat yang terakhir sekali itu, ayat 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Surah 15 ayat yang terakhir sekali. Jadi ini adalah perintah dari Allah supaya kita menjadi muslim secara berterusan hingga datang ajal. Jangan jadi muslim ingat pada Allah, taat pada Allah hanya ketika sakit. Okey? Sesetengah orang ingat pada Allah masa dia dalam keadaan kritikal. Ingat kepada Allah pada injury time. Masa senang dia lupa pada Allah. Padahal mesti berterusan. Pesan Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada Ibnu Abbas, kalau tak salah hadis nombor 17 ke 19 boleh dicari dah. Iaitu antaranya pesan Rasul kepada Abdullah bin Abbas 19 kalau tidak salah itu, supaya sentiasa menjaga hak-hak Allah selama-lamanya. Dan ingatlah kamu, sentiasalah kamu ingat kepada Allah di waktu kamu senang, supaya Allah ingat kepada kamu di waktu kamu susah. Yunus bin Matta alaihissalam ketika berada dalam perut ikan, dia selalu berdoa dan bertasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah Maha mengetahui. Ada malaikat yang buat laporan kepada Allah, kata mereka, ya Rabb, sautun ma'ruf min rajulin ma'ruf. Ya Allah, suara ini dah kami kenal, biasa kami dengar suara ini, dan kami juga kenal siapa orangnya. Maka kami mohon kepadamu ya Allah, selamatkan ia dari kesusahannya ini. Akhirnya diselamatkan oleh Allah. Dan ada manusia atau makhluk yang lain dalam surah 10 ayat 90, ketika dia going to die, dia pun bersuara. Maka malaikat pun heran, you dengar tak? You dengar tak? Tanya yang lain. Okay. Ya Rabb, sautun ghairu ma'ruf min rajulin ghairu ma'ruf. Suara ni kami tak pernah dengar pun dan tak kenal pun siapa orang ini. Sebab manusia ini ketika dia senang sangat durjana dan ekstrim, dia mengaku dirinya sebagai Tuhan. Bila going to die, dia baru ingat dan berkata, amantu, dia kata, billadzi amanat bihi banu Israel, annahu la ilaha illa alladzi amanat bihi banu Israel wa ana minal muslimin. Tapi kemudian Allah merespon pada ayat 91, too late, ya. Al-ana wa qad asaita wa kunta minal mufsidin. Okay. So Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengingati dia kerana masa dia senang, dia tidak ingat kepada Allah. Karakter Fir'aun bukan seorang, ya. Ada pada umat Islam pun Fir'aunisme ni, sikit-sikit Fir'auniyahnya ada. Bila ada masalah saja barulah dia ingat Allah, pergi umrah. Entah sebulan berapa kali kita pun tak pasti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak ingat kepada Allah kecuali dalam keadaan itu. Taib.
Jangan seperti itu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jaga keislaman itu. Yang diminta oleh Allah adalah at-tadayyun bil Islam. Tetap berpegang teguh dengan ajaran Islam sebelum datang ajal kematian. Kita semua tahu bahawa kematian pasti datang. Oleh itu, sentiasalah berdoa kepada Allah. Di antara doanya ialah doa Nabi Allah Yusuf AS dalam surah 12 ayat 101, tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Ya, surah Yusuf ayat 101, hampir hujung ayat. Antara doa Nabi Yusuf yang relevan dengan kita lah, yaitu tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Sila anda berdoa kepada Allah dan saya juga dengan doa itu. Ya Allah, wafatkanlah saya dalam keadaan saya sedang menjalankan ketaatan kepadamu. Tawaffani muslimah, dan gabungkanlah saya dengan rahmatmu dengan hamba-hambamu yang saleh. Wa alhiqni bis salihin. Okey. Ini kerana kita sudah bincang sebelum ini bahawa akhir kehidupan seseorang itu adalah mengisyaratkan keadaan dan nasib dia setelahnya. Imma dalam keadaan husnul khatimah, semoga Allah menjadikan saya dan anda berakhir nanti dalam keadaan husnul khatimah, amin. Wa imma, ataupun na'udzubillah, kita berlindung kepada Allah berakhir dalam keadaan su'ul khatimah. Allah mengingatkan, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Taib. Kemudian ayat 103, perintah dari Allah yang kedua lah setelah tadi ittaqullah haqqa tuqatih. Perintah yang kedua ialah wa'tasimu bihablillahi jami'a. Perintah untuk beriktisam, berpegang teguh dengan hablullah. Literally bermakna tali. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi menukilkan tafsiran Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah. Kata beliau, hablullah maksudnya dinullah. Tali Allah itu bermakna agama Allah. Yakni, kata Imam Al-Bukhari, al-i'tisam bi kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksud dengan tali Allah, agama Allah itu ialah berpegang teguh dengan kitab Allah Al-Quran dan sunnah Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Nanti anda rujuk tafsir Al-Quranul Azim oleh Ibn Kathir. Kemudian antara faktor yang Allah memerintahkan mereka untuk beriktisam ini, sebenarnya setiap orang secara amnya, ya, tidak hanya orang mukminin, tiap-tiap orang telah diciptakan oleh Allah dengan membawa fitratut tauhid. Ingat tak surah 7 ayat 172 tu? Allah telah mengambil janji dari setiap Bani Adam, dan mereka juga telah menyetujui janji itu, bahawa mereka akan hanya beriman, tunduk
patuh taat dan menyembah Allah semata-mata dan tiada menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, keseluruhannya kamu di sini. Wa'tasimu kembali kepada alladzina amanu tadi. Tiap-tiap orang yang beriman diperintah oleh Allah untuk beri'tisam dengan kitab Allah dan sunnah nabawiyah. Sedangkan Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam diperintah oleh Allah untuk mengikuti ma wahya ilaih, apa yang diwahyukan ke atasnya, kepadanya. In attabi'u illa ma yuha ilayya, tiada yang aku ikuti, kata Rasul, melainkan apa yang diwahyukan kepada aku. Rasul sendiri diperintah oleh Allah untuk mengikuti apa yang diwahyukan kepadanya. Bagaimana pula dengan umatnya? Setiap orang mukminin diperintah oleh Allah dengan perintah ini, mula daripada Abu Bakar As-Siddiq, As-Sabiqun Al-Awwalun, tabi'in, tabi'ut tabi'in, hinggalah kita hari ini, hingga hari kiamat. Tiap-tiap orang mukmin diperintah Allah untuk beri'tisam dengan kitabnya dan sunnah nabawiyah, dan beriltizam sepanjang hayat dengan mengikuti hidayah Al-Quran, petunjuk dan panduan Al-Quran. Semua kita tahu Al-Quran ini diturunkan Allah lihidayatin nasi ammatan, untuk memberi petunjuk sebagai panduan hidup bagi manusia seluruhnya dan bagi orang-orang mukminin khususnya. Al-Baqarah ayat yang kedua pernah kita baca. Zalikal kitabu la raib fihi hudal lil muttaqin. Jami'an, keseluruhannya di sini ada dua makna. Merujuk kepada setiap individu muslim. They are obligated by Allah to hold fast with the roof of Allah tadi. Semuanya, lelaki perempuan, sejak zaman mukminin di zaman baginda SAW, zaman para sahabat, tabi'ut tabi'in, tabi'ut tabi'in wa tabi'ihim hingga yaumul qiyamah. Seluruhnya, jangan ada seorang pun di kalangan kamu wahai orang mukminin yang keluar daripada Al-Quran dan sunnah nabawiyah. Itu seluruhnya di sini merujuk kepada setiap individu muslim. Semuanya mesti di bawah naungan Al-Quranul Karim dan sunnah nabawiyah. Yang kedua, jami'an di sini memberi makna kamu wajib beri'tisam dengan Al-Quran dan kitab Allah pada seluruh aspek dan apa jua yang didapati di dalam Al-Quran dan sunnah Nabi. Sama ada yang kecil apalagi yang besar, sama ada perintah atau larangan, ataupun anjuran, atau apa yang tidak disukai oleh Allah dan Rasul, kamu tinggalkan. Maknanya seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Baqarah 208, yaitu ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kaffah, menerima seluruh ajaran Al-Quran dan sunnah tanpa kecuali. Okey? Jangan kamu punya perangai seperti orang-orang Yahudi. Mereka mentaati Allah dan Rasul mereka pada perkara-perkara yang selari dengan hawa nafsu mereka, dengan pilihan mereka. Mereka beriman kepada sebagian dan mereka mengingkari sebagian yang lain. Kalau anda masih ingat Al-Baqarah 85, di tengah-tengah ayat tersebut Allah menempelak sikap orang-orang Yahudi itu. Coba kita perhatikan diri kita, apakah sudah ada karakter itu? Na'udzubillah min dzalik. Maka jami'a maknanya dalam bahasa saya, jadilah muslim mengikuti ajaran Quran dan sunnah dari alif hingga ya. Okey? Alif hingga ya, bukan alif bata saja. Selama ini kita hanya
Alif bata 3 aja. Padahal ada huruf ya yang terakhir. Okay, itu istilah kita lah ya. Keseluruhan. Jadi muslim wholeheartedly. Dari hujung rambut istilahnya hinggalah hujung kuku, hujung kaki. Allahu Akbar. Ya Allah, kami menyadari kita belumlah menjadi muslim yang kafah. Berilah petunjuk-Mu kepada kami ya Allah, agar kami sentiasa tunduk patuh dan taat kepada-Mu dan mengikuti sunnah Nabi-Mu. Ampunilah kelalaian kami, kealfaan kami selama ini ya Rabb. Semoga Allah mengampuni kita. Kita belum menjadi muslim, belum beriktisam dengan kitab Allah dan sunnah Nabi secara keseluruhan. Selanjutnya ada larangan, wala tafarraqu, dan janganlah kamu berpecah belah, bercerai-berai. Allah melarang orang-orang mukminin daripada at-tafarruq, berpecah belah, daripada apa? Berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Ini menunjukkan apa? Dalam sikap iltizam, tetap berpegang teguh dengan Al-Quran dan Sunnah, di situ ada hidayah, di situ ada tajammu'. Okay? Di situ ada kesatuan umat. Dan apabila umat longgar pegangannya pada Al-Quran dan Sunnah, apalagi meninggalkannya, di situ ada dalalah, ada kesesatan. Di situ pasti berlaku tafarruq bainal ummah. Pasti umat ini akan berpecah belah. Meminjam istilah Syekh Salim Al-Hilali hafizahullah, kata beliau, tidak ada tauhidul kalimah tanpa kalimatut tauhid. Tidak mungkin umat ini akan bersatu padu tanpa akidah yang sama. Karena umat Islam sekarang punya akidah macam-macam, aliran pemikiran macam-macam. Okay? Bukan dari sudut fiqhiyah, pemahaman fiqhiyah furu'iyah, tapi dari sudut akidah. Karena dari sudut akidah semuanya mestinya sama, lafaznya sama kan? La ilaha illallah. Kenapa harus ada tafarruq? Nah, ketika manusia berbeza pandangan dan sumber pemahaman akidah, maka otomatik sebagai natijah dan buahnya ialah berlakulah tafarruq, berpecah belah di kalangan umat. Baik. Jadi kalau kita lihat realiti hari ini, seolah-olah sangat mustahil umat Islam akan bersatu, seolah-olah bahasa kitanya seperti itu. Nah, ketika umat sekarang berpecah belah, sebetulnya itu mengisyaratkan, mengindikasikan bahawa umat ini telah tidak beriktisam bihablillah secara iktisam yang sebenarnya. Okay. Itu adalah indikasinya. Padahal Allah melarang mereka dari tafarruq. Kemudian adapun perbezaan-perbezaan dari sudut furu'iyah atau memahami nas yang am, bukannya khas, itu sesuatu yang permissible, boleh diterima. Tapi dengan syarat perbezaan pandangan dalam perkara-perkara yang kecil tidak menjejaskan perkara yang pokok, yang usul. Nah, itu perbezaan yang disebut mahmud, maknanya terpuji, hingga akan menghasilkan pandangan yang luas dan pemahaman yang luas. Yang madhmum, yang tercela ialah perbezaan pandangan pada perkara yang pokok, yang usul. Itu pun
mesti ya perbezaan-perbezaan itu jika berlaku tetap harus dirujukkan pada rujukan yang utama. Ini kerana perintah Allah dalam surah 4 ayat 59 di tengah-tengah ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in tanaza'tum fi syai'in, maka apabila kamu berlainan pendapat, pandangan pada sesuatu perkara, fi syai', tengok, suatu perkara, indefinite word syai'in, maka wajib kamu sekalian farudduhu marad, mengembalikan perbezaan pandangan kamu itu ke mana? Ilallah ay ila Al-Quran, kepada Allah, maksudnya kepada kitab Allah Al-Quran. War rasul ay ila sunnah, dan rasul maksudnya bagi kita hari ini kepada sunnahnya. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ini perintah dari Allah. Jadi dalam apa jua perbezaan pandangan, mesti mengembalikan kepada kitab Allah dan sunnah nabawiyah. Dan apabila ada keputusan dari Allah dan Rasul, semua mesti mengucapkan sami'na wa ata'na. Jangan sekali-kali berat menerimanya, keputusan Allah dan Rasul. Atau bila disuruh untuk mengembalikan kepada Allah dan Rasul, tak nak pula. Atau menerima sebagian tapi menolak sebagian yang lain. Maka itu aktiviti ataupun sikap tersebut akan menjadikan seseorang itu belum menjadi mukmin yang sebenarnya. Pada surah yang sama, surah 4 ayat 65, Allah subhanahu wa ta'ala bersumpah dengan zatnya yang mulia, menafikan adanya iman bagi mereka yang tidak memenuhi 3 syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Fala wa rabbika la yu'minun hatta, yang pertama, yuhakkimuka fima syajara bainahum. Yang kedua, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Dan yang ketiga, wa yusallimu taslima, barulah mereka mukmin yang sebenarnya. Kalau tidak, Allah bersumpah dengan zatnya yang mulia, maka demi Tuhanmu ya Muhammad, it's very serious. Allah bersumpah dengan zatnya dalam Al-Quran hanya 4 ayat. 4 ayat saja, ini salah satunya. Dan ini menunjukkan perkara yang amat sangat serius. Demi Tuhanmu, sebenarnya mereka belum lagi beriman hingga memenuhi 3 syarat. Pada amnya ya, astaghfirullahaladzim, nak melihat ayat ini diaplikasikan di zaman kita, sangat apa? Orang Indonesia kata sangat langka. Langka tu tak ada. Kalau ada pun jarang, kadang, kalau ada pun disebut langka, tanpa wi ya, langka saja. Langka tu maknanya ya Allah, adanya tu hanya terlalu kecil sekali di zaman kita. Dan kalau tidak ada astaghfirullahaladzim min kulli dzambin, astaghfirullahaladzim. Kebanyakan orang mungkin hari ini belum beriman seperti mana yang dikehendaki oleh Allah. Dah datang dibagi ini hadis Rasulullah SAW. Rasulullah bersabda seperti ini, Rasulullah mengerjakan seperti ini. Ada orang yang menolak, ai tak kisah, takkanlah bapa ai itu atau ai itu salah belaka. Orang ulama besar di kampung aku, mustahil mereka salah. Astaghfirullahaladzim. Ini bukan sikap seorang mukmin. Kalau itu berlaku, diancam oleh Allah dengan neraka Jahannam. Dalam surah yang sama ayat 115. Wa may yushaqiqir rasul
min ba'di ma tabayyana lahul huda. Yang kedua, wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin. Apa dia akibatnya? Nuwallihi ma tawalla. Dan yang keduanya, wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Barang siapa yang purposely dia oppose, menentang Rasul, setelah apa? Jelas datang kebenaran kepadanya. Ya akhi fulan, Allah berfirman begini dalam Quran, surah sekian, ayat sekian, dan baginda SAW menyatakan dalam hadis qala an fulan, an fulan, an fulan, riwayat fulan. Dia tepis. Itu yang namanya syaqiq. Keduanya, dia tidak mengikuti apa yang dipraktikkan oleh generasi yang pertama. Sabilul mu'minin, kata Abdullah bin Abbas dalam tafsir Al-Quranul Azim, ay sabilus sahabah, cara dan jalan hidup para sahabat dalam beragama. Bukan seperti ada orang menterjemahkan sabilul mu'minin, dia kata apa? Yang dimaksud dia kononnya aliran arus perdana. Na'udzubillah. Mana ada orang yang di kalangan ahli tafsir mentafsirkan seperti itu. Sabilul mu'minin ay as-sabilus sahabah radhiyallahu anhum ajma'in. Okey? Dalam melaksanakan agama atau ketaatan kepada Allah dan Rasul tidak mengikuti. Okey? Pelaksanaan, kefahaman, penerimaan dan pelaksanaan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Kalau demikian, maka nuwallihi ma tawalla. Akan kami apa? Kami biarkan ia berterusan dalam kesesatannya itu, dikuasai oleh kesesatannya itu, berterusan. Na'udzubillah, maknanya hingga mati. Na'udzubillah min dzalik. Kalau Allah yang sudah membiarkan, is there anybody boleh guide dia come back to the right path? Tidak ada. Na'udzubillah min dzalik. Kalau mati dalam keadaan seperti itu, yang kedua, wa nusrihi jahannam, pasti akan kami humbankan ia ke dalam neraka jahannam. Wa sa'at masira. Na'udzubillah min nari jahannam. Kita selalu berdoa kepada Allah. Dalam surah 25 kan, sudah ingat kita ayat yang ke-65 66. Walladzina yaqulun Rabbana asrif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. So, wala tafarraqu, jangan kamu berpecah belah. Dan perintah Allah berikutnya, balik pada Ali Imran 103. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'a. Allah memerintahkan kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in untuk sentiasa mengingat nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah dianugerahkan kepada mereka. Yaitu nikmat apa? Nikmatul iman wal Islam. Karenanya mereka menjadi manusia yang bersatu setelah dahulunya mereka berpecah belah, berpuak-puak. Fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Mereka sekarang saling menyayangi, ditaklif oleh Allah hati mereka. Setelah dahulunya mereka saling mendengki, membenci dan bermusuhan antara satu dengan yang lain, bahkan saling memerangi antara satu dengan yang lain. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ini nikmat Allah, akhirnya kamu menjadi bersaudara. Bukankah kita selalu baca surah 49 ayat 10, innamal mu'minuna ikhwatun. Orang mukmin itu adalah bersaudara, dan yang mempersaudarakan mereka adalah agama ini. Nikmat di sini nikmat iman, nikmat Islam, nikmat risalah Muhammadiyah, nikmat Al-Quranul Karim. Ini nikmat-nikmat yang sangat besar yang dianugerahkan Allah kepada kamu. Kata Nabi SAW tentang nikmat Al-Quran ini dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Kata Rasulullah, Al-Quran hablullahil matin, tali Allah yang sangat kokoh, lagi kuat. Wa nuruhul mubin, dan cahayanya yang
menerangi, yang menjelaskan. La tanqadhi ajaibuhu. Keajaiban Al-Quran tidak pernah habis. Tidak pernah habis, tak pernah kering sumbernya Al-Quran itu. Wala tafni gharaibuhu. Dan tidak pernah akan habis, tidak akan pernah kering sumbernya dan keajaibannya. Lagi digali, lagi dalam, lagi ada saja yang belum kita tahu. Wala yakhlaqu an kathratir rad. Dan Al-Quran adalah sebuah kitab, sekalipun dibaca berulang-ulang tidak boring dan tidak bosan. Tak ada orang yang bosan baca Al-Quran. Tidak seperti novel. Anda pernah membaca novel Salina dan Salini? Bila disebut saja, I dah tahu dah. Si Salina kan balik ke Jawa kan, begitulah selanjutnya. Anda hafal lah. Tapi Al-Quran, subhanallah, tidak ada bosan orang membacanya. Anda setiap kali salat 5 waktu, inna a'tainakal kautsar dan qul huwallahu ahad. Ini misalnya lah. Rakaat pertama inna a'taina, yang kedua qul huwallahu ahad, 5 kali sehari. Tak pernah bosan ya, subhanallah. Misalnya lah. Surah Yasin tiap Jumat, malam Jumat Anda baca. Anda tak pernah give up pun. Tak tahu saya Anda baca atau tidak, wallahu a'lam. Subhanallahil karim. Man qala bihi sadaqa. Siapa yang bercakap, percakapannya itu merujuk kepada Al-Quran, pasti benar perkataannya. Siapa berkata berasaskan, melandaskan Al-Quran, perkataannya pasti benar. Wa man hakam bihi adala. Dan siapa yang menggaban, memerintah, menghukum suatu keputusan berasaskan Al-Quran, pasti keputusannya adil. Wa man hakama adala. Wa man amila bihi rasyada. Dan barang siapa yang mengerjakannya, beramal berasaskan panduan Al-Quran, pasti ia benar dan berada di jalan yang benar. Rasyada. Wa man i'tasama bihi hudiya ila siratim mustaqim. Dan barang siapa yang beriktisam dengannya, pasti ia berada pada jalan yang lurus lagi benar. Tadi ayat 101. Wa may ya'tasim billah faqad hudiya ila siratim mustaqim. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Kemudian nikmat Allah yang begitu besar hingga akhirnya Allah dapat menyatu padukan hati kamu. Dari ayat ini, tidak ada siapapun juga yang dapat menyatu padukan hati manusia kecuali Allah. Dalam satu ayat mafhumnya, sekiranya kamu belanjakan hartamu, emas sebesar gunung Uhud, ataupun seluruh harta kamu, seluruh dunia ni, satu dunia milik kamu, kamu gunakan untuk menyatukan hati manusia, ma'allafta, kamu tidak akan mampu menyatu padukan hati manusia. Karena tidak ada yang tahu hati melainkan Allah. Allah yang membolak-balikkan hati manusia dan yang menetapkannya. Manusia siapapun juga tidak akan mungkin dapat menyatu padukan. Mana-mana sistem apapun juga tidak ada perpaduan kecuali dengan Islam. Islam yang ori. Sekarang kita nak berpadu, macam-macam orang berpadu. Perpaduan. Misalnya, tapi bila berpadu 5 tahun sekali pasti pergaduhan misalnya. Subhanallah. Tidak mungkin kita akan berpadu. Bagilah tabur lawang berapapun juga, dia tidak akan menyatu padukan hati manusia. Hanya Allah fa'allafa baina qulubikum. Perhatikan, maka dia Allah telah menyatu padukan hati kamu. Ta'liful qulub. Akhirnya fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Tidak ada persaudaraan yang lebih kekal, abadi dan bermanfaat
melainkan persaudaraan yang diasaskan di atas apa dia? Agama, ketakwaan, iman dan Islam. Persahabatan yang diasaskan di atas kepentingan dunia takkan lama. Dulu kawan kamceng rapat, betul? Apabila berpecah, saling menelanjangi. Semuanya kawannya itu jahat belaka. Itu kepentingan duniawiyah. Habis manis, sepah dibuang. Baik. Kalau sudah jadi sepah, orang pun menyampah, menyumpah. Na'udzubillah min dzalik. Tidak ada perpaduan kecuali dengan Islam. Jangan membuat perpaduan di atas apa saja sistem. Dia akan gagal. Sama ada atas nama kebangsaan, kesukuan atau hobi. Ada orang persatuan apa? Mungkin apa? Persatuan apa-apa keperluan seseorang. Okay, persatuan anak-anak manalah. Persatuan anak Kelantan ke, misalnya, anak Penang ke, kan ada persatuan. Semuanya Kelantaniun, Penangiun, Pahangiun semuanya. Bila tanya saja datang, kamu laisa minna, kamu bukan golongan kami. Keluarlah kamu. Kenapa? Cakapnya lain. Dia keceknya berbeza. Dibuanglah. Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbi. Dan jangan juga kita bersaudara melainkan diasaskan di atas agama. Ingat surah 43 ayat 67. Az-Zukhruf 67. Al-akhillau yawma idzin ba'dhum min ba'din adu illa al-muttaqin. Ya, surah Az-Zukhruf 43 ayat 67. Rakan-rakan karib masa di dunia dahulu nanti di akhirat akan blaming each other dan bermusuh-musuhan, melainkan orang-orang yang bertakwa. So ingat selalu akan nikmat Allah. Alhamdulillah, ini nikmat. Iman dan Islam tidak dianugerahkan Allah pada setiap orang, ya. Dan kamu telah berada dahulu di jurang tepian api neraka, lalu Allah menyelamatkan kamu. Tidak ada keselamatan melainkan dengan beri'tisam dengan hablullah. Siapa yang ingin selamat, berpegang teguhlah dengan agama Allah. Demikianlah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ayat-ayatnya kepada kamu sekalian, supaya kamu apa? Supaya kamu mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, sayangnya Allah kepada hamba-hambanya, terutamanya orang mukminin, hingga Allah menjelaskan dalam Al-Quran apa jua perkara supaya kamu berada di jalan Allah yang benar, supaya kamu mendapat taufik dan hidayah dari Allah. Tidak ada sesuatu pun yang akan membawa kamu kepada keridhaan Allah, melainkan Allah telah jelaskan kepada kamu. La'allakum tahtadun. Tidak ada jalan untuk mendapatkan hidayah dari Allah melainkan mengikuti apa yang diturunkannya, mengikuti apa yang dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat surah yang ke-7 158, hujung ayat surah 7 158, kalimah kedua sebelum akhir, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Dan ikutilah dia, yakni Muhammad, niscaya kamu mendapat petunjuk. Jadi hadirin hadirat, untuk pagi hari ini kita akhiri di sini saja ayat 103. InsyaAllah kita boleh bincangkanlah pada masa yang akan datang perkara-perkara yang ada hubung kait dengan ayat-ayat yang tadi kita baca. Terima kasih. Wallahu alam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah.